Horasma dihita saluhutna. Omatikina hita marsiajar sekolah sahabat. Jupang musai hita di program Beta Hita marsiajar sekolah sahabat. Persejaran sekolah sahabat tu nama godang. Triula 2 2010 sia. Sahak mahita tu persejaran 10 sada. Ima di hari Senin 10 Juni 2010 sia. Namar judul Hagogoon ni adat hasomalan tupar bagason. Ai utada do ibana. Sai natonaan na do muse aka anakna dohot pinoparna di pudina. Asa diingot na sida dalan ni Jahoba mangulahon hati goran dohot uhum. Asa dipatolhas Jahoba tu si Abraham na pinarbaga-bagana tu ibana. Tersurat di buku Sada Musa 10 lalu ayat 10 sia. Dihita saluhutna. Godang do adat hasomalan di parngoluan parsaoran masuk tu rumah tangga tabi manang ripeta. Contohnya, adong do adat hasomalan naujui ima ikon martanggung jawab do anak bawa. Laho mangato bakeni na torasna namate. Na asing. Sahalak bawa na laho manguli tu sahalak perempuan na laho gabe oroanna. Ikodo mabuan sinamot tu amani perempuan. Sahat tu tiki nungay nope akan nahobar tu akada danak. Pardonganon, parsirangan, parsaripeon, na tua-tua dohot akan na asing. Tong do meragam do aka adat hasomalani. Ditiki hita, nalaho marbarita nauli. Ikodo jumolo hita marsiajar, hobar tu aka hasomalan, dohot aka adat nalaho siulaonon. Asa boy marsaor tunasida. Dihita saluhutna. Sian nasopola mangorbaton haporseota. Jala ikodo taparwahon hasomalan nasaor di parngoluan di parumah tanggaunon. Mulubui tabuat ma nadinggan nasajo. Songo si pikiran dihita. Dihadongon dia ma adat hasomalani. Maparkorhon tu parngoluan ni rumah tanggata. Hobar tu aka tiruon namangiut. Aka songo dia ma prinsip pamikirio dia ma nabui. Dapat kita sian aka nabui sitirioni. Molo tajaha hatani Tuhan di Bibel natar surat di Sada Musa 10 ayat sada rodi tolu. Dohot Sada Musa 35 ayat sada rodi 4. Dohot Esra 10. Dohot Sada Raja-Raja 10 sada ayat sada. Satungso adong do nanggo sada sian hita na mangulu di sada inganan na kosong. Hita nang saluhut rumah tanggata dipengaruhi aka adat hasomalan di dia pe hita tinggal manang maringanan. Masada tanggung jawab ta sahala Kristen ima majaga haporseota asa unang mago asa unang maralo alani adat hasomalani. Si pikirota ado adat hasomalan na khusus na adong dihita. Na mangurupi parngoluan ni rumah tanggata. Na satulup manangdang tu bibeli. Tu hita salutna. Songo dia ma hita mabaritahon haperseota
tu adat hasomalan na adong dihita. Sian naso pola mangorbaton hasitongan. Oma na totong si pikirota di bagasan parumah tanggota asa unang terganggu hapor siautai. Songonima parsiajaran sekolah sahabat dihita sadarion. Horas ma dihita saluhutna.